Yɛs. Oke. Minista, wi go kam bak to yu. Lɛ wi go, dɔn gɛt Superintendent Samuel Sayo Conteh we go kam ɔpdet wi bɔt di gem yɛstade. Ɛlo. Gud mɔnin, Superintendent, and welcome to Radio Democracy. A very good morning, Usman. Yɛstade wi si na soshal midia afta di gem, wi si polis bin de na sɔm satin say dɛn, ɛn wan pan dɛn say dɛn na Kei Kamara in os. So, firstly, gi wi ɔpdet, wetin lid to dat? Of course, di Sierra Leone Police na an institution we de tink very proactively. Yu no, ɛnitɛm we Sierra Leone kin gɛt mach, wi de tink strategically fɔ du wi deployment, wherein pipul nɔ go bi injured, di wan dɛn we de gladi tumɔs fɔ lɛ dɛn nɔ afɛkt ɔda pɔsin dɛn, ɛn ivin di wan dɛn we kin gɛt sɔm bad trik fɔ tek sɔm tin dɛn we nɔto dɛn yon. So di Director of Operations, we na AIG Amadou Manneh, ɔlwez gɛt a very fine deployment strategy we i cascade to ɔl di regional commander dɛn se, wɛl, naw dis gem ɔlmos de kam ɛnd. Bɔt di wan we prompt Kei Kamara in os fɔ lɛ wi deploy de, yu no, we i mis di penalty, and based on intelligence, i cascade di information to di regional commander, Freetown West, ɛn di commander, Freetown West, insɛf was very proactive. I deploy in personnel dɛn se lɛ dɛn go na IMAT, yɛs, fɔ lɛ dɛn go deploy na di os ɔf Kei Kamara. To be very realistic, wi gɛt feedback, rumours, na jɔs indiscipline and lawlessness, bikɔs wi ɔl fil di mach. Wi ɔl bin want fɔ lɛ wi kwalifay. So if dis tin apin da we de, way sɔm pipul, of course, na threatening language, ɛn dat na an offence fɔ se dɛn de go bɔn di man in os, dɛn de go bɔn Kei Kamara in os. So wi nɔ mek ɛni carelessness on that. Wi proactively deploy. Te to dis mɔnin, wi deployment bin de na Kei Kamara in os, ɛn di wan dɛn we gɛt dɛn negative thinking dɛn de, wi de tɛl ɛniwan se na a very serious offence we if yu bin de tink da wan de, yu wan mek di attempt, of course, if wi ol yu, na an offence. Ivin if sɛf yu nɔ du di tin, di mere fact sɛf yu attempt fɔ du da wan de na an offence. So wetin apin yɛstade, wi nɔ no if na hypocrite, sɔm ɔf di yutman dɛn we mit wi deployment na di ples ɔf Kei Kamara in os, dɛn kam mit di polis dɛn se, wi de wit una, ɛni yutman we wan kam bɔn Kei Kamara in os, na wisɛf sɛf go ol am, na wisɛf sɛf go dil wit am. Wi nɔ no whatever, if na hypocrisy. Bɔt di most important aspect, wi deployment bin so proactive ɛn wi de de te to dis mɔnin. Ɛn as a de tɔk, ivin we di tim go gɛt fɔ kam, ɛni individual we kɔl insɛf yutman, bikɔs na negative thoughts, very, very reckless thinking, we de tink da kayn negative we de, wi go dil wit am ɛn di lɔ go tek in course. Naw, Superintendent, as yu se, threatening language na serious offence we, according to di kɔntri in lɔ. So yɛstade, una bin mek ɛni arrest concerning pipul dɛn we bin de yuz language se dɛn de bɔn Kei in os? Ɛn to Kei Kamara in os, nɔ, bikɔs, I mean, a tink di kayn we aw dɛn si di deployment strategy, it was very, very tense. So di wan we mi witnɛs na arawnd Rokel, na dɛn eria bɔbɔ dɛn, tu ɔf dɛn. Yɛs, ɛn dɛn ol dɛn. Misɛf sɛf, a go wit dɛn. A se, dis, una no wetin una dɔn du so? Dɛn ɛnd ɔp naw fɔdɔm na mi fut. Dan de de ol na grɔn. Yɛs, dɛn nɔ bin min am. Na a se nɔ, lɛ dɛn go de. Wi put dɛn na sɛl, dɛn go de de, dɛn no se yɛs, dis na lɛsin. So indeed, yɛs, threatening language, wi nɔ de tek am layt. Ɛn we di tin go kam, each and every You have 1 minute. Tɛl yu naw, lɛ dɛn jɔyn wi in di protection, bikɔs whatever the case may be, wi ɔl want fɔ lɛ wi bin kwalifay, lɛ wi go na di sɛkɔn rawnd. Bɔt we Gɔd se na ya na wi go stɔp, Way mek sɔm pipul go gɛt da nɛgativ tinkin se dɛn de go bɔn pleya os, dɛn de go bɔn pleya os? It is wrong and it is an offence. Mi gi to sɔm pipul dɛn we di kɔt bin fɛn gilti, ɛn most ɔf dɛn pipul ya we dɛn gi padɔn na pipul we bin kɔmit mɔda, we dis mek plɛnti pipul dɔn rez kɔnsan bɔt, ɛn wan pan dɛn pipul ya na wan human rights activist, Lɔya Augustine Sorisengbe Marrah, we se di prɛsidɛnt fɔ no di kayn pipul dɛn we i de pik fɔ de pat ɔf di Presidential Pardon Committee as we fɔ ridyus di ɛmbarasmɛnt we di kɔmiti dɔn bring to di prɛsidɛnsi. Lɔya Sorisengbe Marrah tɔk dis we i bin de tɔk bɔt dɛn kɔnsan dɛn we dɛn gɛt fɔseka di prɛsidɛnshal padɔn we di prɛsidɛnt gi to sɔm pipul dɛn January 1st dis ia. Wi ripɔta Enoch Abia gɛt mɔ ɛn go naw ripɔt. January 1 dis ia, di prɛsidɛnt bin sho sɔri at to sɔm pipul dɛn we bin de na jel fɔ difrɛn kraym dɛn we dɛn bin dɔn kɔmit ɛn di kɔt bin dɔn sɛntɛns dɛn. Di Salon 1991 kɔnstityushɔn gi di prɛsidɛnt pawa fɔ lɛf pipul we dyurin dɛn tɛm na jel dɔn rigrɛt wetin dɛn bin du ɛn dɔn tɔn nyu pipul dɛn. Di Presidential Pardon Committee na di kɔmiti we kin mek wan list we dɛn kin tek to di prɛsidɛnt fɔ sayn, we go gi dɛn pipul ya dɛn fridɔm. Afta we di prɛsidɛnt kin dɔn gɛt bɛtɛ advays frɔm di Attorney General ɛn Minister of Justice ɛn ɔda pipul dɛn. Bɔt dis ia yon list bring ala ala to di prɛsidɛnt in ɔfis, ɛspɛshali we wan nem apia na di list, Herbalist Bemba Moiforay, we pipul kin kɔl LAC. Dis nem mek plɛnti pipul kwɛstyɔn di prɛsidɛnt in disishɔn way i fɔ lɛf dɛn kayn pipul ya. Afta we plɛnti pipul dɔn gi prɔpa advays to di prɛsidɛnt, di prɛsidɛnt bin pul wɔd na do se dɛn fɔ invɛstiget way pɔsin lɛk LAC in nem fɔ de na di sɔri at list, ɛn polis fɔ arɛst ɛn sɛn LAC bak na jel. Afta we wɔd bin dɔn kɔmɔt frɔm di prɛsidɛnt se dɛn fɔ invɛstiget dis kes, wan pikchɔ bin de go rawnd soshal midia we sho di fɔstɛm Attorney General and Minister of Justice, Anthony Brewah, we na di prinsipal ligal advaysa to gɔvmɛnt ɛn na mɛmba na di Presidential Pardon Committee, di Minister of Information and Communication, Mohamed Rahman Swaray, LAC ɛn ɔda pipul dɛn. Dis mek plɛnti pipul dɔn kwɛstyɔn aw indipɛndɛnt di Presidential Pardon Committee de. Ɛn plɛnti pipul bin gladi fɔ di prɛsidɛnt in akshɔn fɔ invɛstiget bak LAC. Bɔt wan lɔya we nɔ bin ɛva gladi we di prɛsidɛnt bin lɛf LAC, na wan human rights lɔya, Augustine Sorie-Sengbe Marrah, bin tɛl mi se pipul we dɔn rep ɔ kil ɔda pipul nɔ bin sɔpoz fɔ ɛnjɔy di prɛsidɛnt in sɔri at. It was very clear we wi bin yɛri se prɛsidɛnt dɔn padin da convicted murderer, LAC, dat wi gɛt bɔku pipul dɛn we de Pademba Road we deserving of presidential privilege, dat na pawa we kɔnstityushɔn gi prɛsidɛnt fɔ padin sɔm prisoners. Wi gɛt sɔm prisoners dɛn we, for example, dɛn dɔn te de, sɔntɛm dɛn dɔn bɔn pikin, sɔntɛm dɛn dɔn become remorseful, they are transformed. Da padin de ɛgzist fɔ lɛ prɛsidɛnt pul dɛn kayn pipul dɛn. Nɔto sɔmbɔdi we dɛn dɔn convict of murder, we jɔs spɛn few years. Unfortunate that quite recently, wi kam fɔ notis se prɛsidɛnt dɔn rigrɛt da disishɔn. Perhaps he was not properly informed. So prɛsidɛnt revoke da padin de we i bin grant. But as far as mi kɔnsan, a tink se pipul dɛn we wi convict of murder, of rape, a nɔ tink se dɛn fɔ ɛnjɔy presidential pardon at all, especially we dɛn jɔs dɔn spɛn few years. Lɔya Marrah kɛri ɔn fɔ se di bad tin dɛn we dɛn pipul ya du stil frɛsh na di viktim dɛn pipul dɛn at. Bɔt wetin Lɔya Marrah tink bɔt di vays prɛsidɛnt we de bifo dis kɔmiti? A no se di vays prɛsidɛnt na in ed di kɔmiti. Mi ɛn di vays prɛsidɛnt nɔ ɛva gɛt a one-on-one interaction, but he's a man that I have enormous respect for. I gɛt civil society background. I've had him speak on few occasions. Wi dɔn share platforms on one or two occasions. A no se na man we gɛt incredible integrity. So mi bin shɔk personally we a yɛri se, ɔnda di vays prɛsidɛnt in watch, dɛn facilitate a grant of a pardon to sɔmbɔdi we notorious fɔ a kraym we shɔk dis neshɔn. The fact of the matter is, di Attorney General, na in wi no se de advays gɔvmɛnt more broadly. So di Prisons Authority dɛn kin put forward ɛni nem fɔ dɛn yon bɛnifit, fɔ dɛn yon advantej, et cetera, et cetera. Bɔt di Attorney General, na in sidɔm na da kɔmiti de ɛn fɔ mek shɔ se scrutinize sɔm ɔf di nem dɛn de fɔ ensure se onli di wan dɛn we deserving of pardon, na dɛn fɔ gɛt padin. Unfortunately, by some connivance, wi si se suddenly, LAC in nem apia on the list, and it appears that Prɛsidɛnt, i nɔ bin no, i bin jɔs rely on the advice and guidance of the committee. I jɔs sayn di padin. Yu no, afta pipul dɛn rez alam, yu no, mi na wan ɔf dɛn, ILRAJ, we Basita Michael de rɔn, insɛf rez an alam de. So we ɔl di alam dɛn de kam to Prɛsidɛnt in atɛnshɔn, i kam rialayz se, nɔ, nɔ, da man, i nɔ dizav mi padin. So i gɛt fɔ withdraw da padin de. So i lɛf di Attorney General naw fɔ adrɛs wi, fɔ tɛl wi aw kɔm. Why would you sit on a committee and grant such clemency to a convicted felon like LAC? And then, worst of it, as soon as di man kɔmɔt na jel, di fɔs pɔsin we i pe courtesy call, i nɔ ivin pe courtesy call to di pɔsin we grant am clemency, pe courtesy call to the Attorney General. So you can put two and two together, and then the picture can be clear. As di prɛsidɛnt bin dɔn sak Anthony Brewah, we na di Attorney General ɛn di Minister of Justice, Lɔya Marah bin gladi fɔ di nyu Attorney General and Minister of Justice, Mohamed Lamin Tarawally. Foto ɛvidɛns emerge we sho se i bin de hobnob wit dis convicted felon we so unusually risiv ɛn bɛnifit frɔm dis padin. So a tink se fɔ mi, a tink wi nid, ɛn a gladi dat Prɛsidɛnt dɔn apɔynt a nyu Attorney General we na yɔŋ pɔsin, we go skul na ya, go lɔ skul na ya, yɔŋ pɔsin, gɛt ɛnaji, i gɛt drayv, i gɛt fokɔs, i gɛt apetayt fɔ mek a lot of change. So fɔ mi, I think it's very welcoming, ɛn a tink se wi, di yɔŋ pipul dɛn, we wi want fɔ si a new nation, will kɔntinyu fɔ ol pawa and structures and leadership structures to account. So in that instance, i bin klia se na wan pɔsin gɛt di blem. So bikɔs prizin ɔtɔritis kin bring ɛni kayn nem, di Attorney General na in yon dyuti fɔ scrutinize. Wans i scrutinize, i kin gayd di Vice President, dɛn di Vice President kin vɛt di prosɛs ɛn pas am ɔn to di Prɛsidɛnt. I kɔntinyu se di prɛsidɛnt fɔ no di kayn pipul dɛn we fɔ de pat ɔf di Prɛsidɛnshal Padɔn Kɔmiti as we fɔ ridyus di ɛmbarasmɛnt we di kɔmiti de bring to di prɛsidɛnsi. A tink se di prɛsidɛnt nid fɔ de scrutinize a little more. A no se i dipɛn a lot on di Vice President we de ed di kɔmiti. Yu nɔ want gi sɔmbɔdi rol, ɛn dɛn i fil lɛk yu de scrutinize am tumɔch, i fil lɛk yu nɔ biliv am. Bɔt mi yon advays dat going forward, sɔm ɔf dɛn nem dɛn de we di Vice President risiv sɛf, bay sɔm dɛn fɔ pɔblish dɛn, yu no, lɛ pipul dɛn no se na dɛn pipul ya dɛn wan kɔnsida fɔ padin. So if yu gɛt ɛni ɔbjɛkshɔn ɔ yu gɛt ɛni strɔng rizin way dɛn nɔ fɔ grant dɛn padin, yu kin kam fɔwɔd, rather than wi gɛt dis ɛmbarasmɛnt we prɛsidɛnt dɔn grant padin on New Year's Day, and then afterwards dɛn gɛt fɔ kam bak ɛn revoke am. It's not elegant for anybody. I nɔ ɛligant fɔ di prɛsidɛnsi, i nɔ ivin ɛligant fɔ di pɔsin we bin dɔn wans risiv da clemency de, ɛn dɛn i gɛt fɔ go bak na jel. A tink se di prɛsidɛnsi, not particularly the president, bɔt di prɛsidɛnsi gɛt fɔ bi vɛri, vɛri thorough in terms of scrutinizing di nem dɛn ya, especially naw we i dɔn bikɔm klia se da prosɛs de can be manipulated and can be abused by other authorities dɛn outside the presidency. Bikɔs wi also, during this term, wi dɔn rialayz se ɔda pipul we bin kɔmit mɔda, dɛn also rilis dɛn. So ɔl dat de ɛmbaras di prɛsidɛnsi, ɛn a tink se di prɛsidɛnsi gɛt fɔ rili, rili sanitize da kɔmiti de ɛn ensure se dɛn gɛt fok dɛn we accountable to the people of Sierra Leone and also nɔ de bring the office of the president into disrespect. Akɔdin to Lɔya Marah, di invɛstigeshɔn we di prɛsidɛnt bin gi fɔ mek dɛn luk insay aw LAC in nem apia insay di sɔri-at list fɔ 2022 dɔn klos bikɔs di prɛsidɛnt dɔn sak di pɔsin we rispɔnsibul fɔ di ala-ala we mit di prɛsidɛnt in ɔfis. Fɔ Radio Democracy, Yeno Kabia de ripɔt.